السلام عليكم مرحبا بكم معايا في لاشين يوتيوب ديالي هاجر اوديتريس. الوغ لا بروميير فيديو ان شاء الله غتكون على لو بيلان. دونك غنشرح لكم لي برينسيپ دو باز وغادي نديرو en fin de vidéo واحد البتيت اكزرسيس. الوغ pour le bilan هو لو patrimoine كيساوي لنا لي بيان plus les dettes. D'accord? En comptabilité, les biens كنسميوهم des actifs ou les dettes كنسميوهم des passifs. Pour la partie active, généralement كنلقاو matériel de transport, machine, fonds commercial, matériel informatique, mobilier, construction, compte bancaire, stock et les créances clients. Gade داكشي اللي كيتسنى le client. في la partie passive généralement كنلقاو les dettes. داكشي اللي كنتسالوه حنا داكشي اللي كيتسالونا الناس بلوتو. Par exemple la banque كيكون عندنا un emprunt bancaire ولا le fournisseur اللي كيتسنى الفلوس. هنا كنهضروا على les dettes fournisseurs. D'accord. D'abord la partie passive باينه. نحاولوا décortiquer la partie active. Pour la partie active, on a que ce soit matériel de transport, machine, fonds commercial, ordinateur, mobilier, construction. Gahadou, ce sont des biens durables plus d'un an. Hadou كنحطهم في la classe des actifs immobilisés. D'accord? Alors, nous allons parler le stock ou les créances clients. Pour le stock et les créances clients, ce sont des biens qui varient sur l'année à moins d'un an. D'accord? Nous allons parler les actifs circulants. Pour la banque, nous avons le compte trésorerie actif. D'accord? Généralement, le plan comptable marocain fait la classe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 0. ولكن حنا اللي كيهمنا في لو بيلان كنخدمو غير بلي 5 premiers classes. 5 premières classes plutôt. Alors, كاينه واحد لا ميثود vraiment très très pratique ou très très simple. ديما كنرسمو ولا كنكتبو لو شيفر 5 وكنبداو بلا بارتي droite. هي كنديرو فيها la classe 1. La classe 1 qui représente les comptes de financement permanente. Après كنمشيو l'autre partie اللي هي la classe 2 كنديرو فيها la classe 2 كنحط اللي هما les comptes d'actifs immobilisés. Après la classe 3 qui représente les comptes d'actifs circulants, la classe 4 qui représente les comptes de passifs circulants, la classe 5 فيها la partie active et la partie passif. La classe 5 qui représente la trésorerie active, la 51 et 55 qui représentent la trésorerie passive. D'accord? Alors d'abord on va l'exercice. Dans le 1er 1 2019, l'entreprise X vous remet les éléments suivants et vous demande d'établir le bilan. Dans les frais de constitution, puis à 5 000, fonds commercial 425 000, immeuble 600 000, matériel industriel 400 000, matériel de transport 150 000, matériel de bureau 70 000, mobilier de bureau 30 000, stock de matières premières 250 000, créances clients 50 000, banque 180 000, caisse 20 000, capital maintenant après l'exercice les emprunts 300 000 et les dettes fournisseurs 180 000. Alors غادي نمشيو نخدموا ensemble l'exercice في الاكسل. انا حطيت عندي لي دوني ها هما. قبل ما نخدموا l'exercice نشرح لكم دغيا البلان كونطابل اون ديتاي شنو كيكون فيه. كيف ما قلنا
ديما حنا نورمالمون كنرسمو 5 كنكتبو 5 كنبداو من هنا 5 بحال هكا. الوغ هنايا قلنا كنديرو هنا لا كلاس 1 اللي هي فينانسمون بيرمانون. هنا 2 3 4 وهنا بجوج 5. غير هادي تريزوري باسيف وهذه تريزوري اكتيف. هذه 55 هذه 51. داكوغ. الوغ فينانسمون بيرمانون في l'actif immobilisé كيكونوا عندنا les immobilisations et non valeur, immobilisation incorporelle, immobilisation corporelle, immobilisation financière. في l'actif circulant اللي هي la classe 3 كيكون عندنا les stocks, les créances de l'actif circulant, les titres et valeurs de placement. في la trésorerie 51 كيكون عندنا les chèques et valeurs encaissés, la banque et la caisse. في الباسيف financement permanent. Le financement permanent qui connaît les capitaux propres et les états long terme. Le passif circulant qui connaît les états court terme. La trésorerie passif, qu'est-ce qu'on a? Crédit d'escompte, crédit de trésorerie et banque en solde, créditeur. Ça fait هذا مكان. دابا نخدموا l'exercice ديالنا. ها هما les données حطيتهم. alors حنا دابا غنحاولوا نخدموا par classe. غير باش نفهموا باش ما بحال مثلا تقدروا ديروا داكشي on peut regrouper les éléments par classe ولا par compte. كل حاجه نحطوها في لو كونت ديالها اكزاكت en détail. مي دابا نخدموا par classe باش هكا ما نخربقكمش. de toute façon ها هما لي ديتاي هنا. الا بغينا كل حاجه نحطو في بلاصتها غنقلبوا يسوفي باش نقلبوا في لو بلان كونطابل وكل اليمون غنحطوه في بلاصتو. مي بون ça revient au même. هنا عندنا les frais de constitution. انا دابا حيت كنت خدمت ليكزارسيس دابا نعاودو معاكم. alors كاع هاد لا بارتي frais de constitution fonds commercial حنا قلنا نسمحوا لي بعدا قبل ما نبداو كنشوفوا كنرجعوا لهاد لو شيفر 5 اللي عندنا هنايا. ديما غنبداو بهاد لا بارتي. ها كاع هاد لي زيليمون اللي كيكونوا عندنا في هاد لا بارتي كيكونوا في لاكتيف في البيلون ديالنا 2 و 3 و 51 وهاد لي زيليمون كيكونوا عندنا في الباسيف 1 و 4 و 55. دونك ديما فاش كنديروا هاد لا ميثود ما كنتلفوش وكنكون عندنا التمرين صحيح. الوغ غنبداو بلا كلاس 2. غنمشيو نشوفوا كاع لي زيليمون اللي عندنا في لا كلاس 2 غنحطوهم في لاكتيف ايموبيليزي. صافي هادشي اللي غنديرو. فوالا لاكتيف ايموبيليزي اللي هي لا كلاس 2. دونك عندنا لي فري دو كونستيتيوشن le fonds commercial les frais de constitution, le fonds commercial, l'immeuble, matériel industriel, matériel de transport, matériel de bureau, mobilier de bureau. كاع هادو غيكونوا عندنا في لاكتيف immobilisé. Très bien. دابا نمشيو لاكتيف سيركولون. صافي هادو درناهم. دابا غنمشيو l'actif circulant عندنا stock de matières premières ou créance de client. هي هادي قلنا الا مشينا لا كلاس 3 الا من مور لا كلاس 2 كتكون لا كلاس 3 لا بارتي اكتيف. دونك هي هاديك خدينا كاع لي زيليمون اللي عندنا خدينا كاع لي زيليمون اللي عندنا في لا كلاس 3 وحطيناهم هنا. الوغ صافي بقاتنا لا روبريك 51. غادي نمشيو نقلبوا في بلان كونطابل ونشوفوا ليكزارسيس ديالنا ونشوفوا لي زيليمون اللي عندنا في الروبريك 51. غادي نلقاو اللي عندنا البنك لا بنك اي لا كاس.
نحطوهم هنا سي بون. شي اللي كاين شي اللي عندنا في صافي غنديرو التوتال سام alors 180 000 2 180 000 هنا شوفوا دابا un financement permanent normalement كيكون فيه الكابيتال الا قلبنا نرجعوا ديما لو شيفر 5 باش ما نتلفوش ها هو نورمالمون الا جينا نقلبوا في البلان كونطابل ها هو لا كلاس او غادي نلقاو الكابيتال في لو كونط دو فينانسمون بيرمانون ياك نورمالمون خصنا نخرجوه حنا من بعد ابري la classe 4 ou 55. Alors, la classe 4, il y a qu'un passif circulant, emprunt et dette fournisseur. Ça fait هادشي اللي كاين وما عنديش حتى élément في 55 سي بون احنا سالينا دابا غندير لاسام ونوريكم كيفاش غادي نلقاو لو كابيتال. il suffit باش نلقاو لو كابيتال شنو غادي نديرو توتال اللي خرج لينا في الاكتيف موان توتال اللي خرج لينا في الباسيف. هادشي اللي لقيناه هنا هو الكابيتال 1,700,000. حنا الا جينا نشوفوا دابا توتال عندنا ليكيليبر ديما هاد ليكيليبر خاصو يكون فوالا. هذا هو لو بيلان. Merci beaucoup pour votre attention وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وديروا جيم. Merci beaucoup. Au revoir.